નમસ્કાર મિત્રો, મિતેશ એજ્યુકેશનલમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું। પોલીસ સબ ઇન્સ્પેક્ટર મોટર ટ્રાન્સપોર્ટની જે ભરતી પાડવામાં આવી છે ગુજરાત ગવર્મેન્ટ દ્વારા, એની અંદર પહેલો વિડીયો મેં બનાવવામાં આવે તો કે PSI મોટર ટ્રાન્સપોર્ટના સિલેબસનો આ વિડીયો મિત્રો મારો છે PSI મોટર ટ્રાન્સપોર્ટના સિલેબસ વાઇઝ મોસ્ટ IMP MCQ નો છે મિત્રો। આ વિડીયોની અંદર તમને ટેકનિકલ 80 માર્ક્સના મોસ્ટ IMP ક્વેશ્ચનના આન્સર મિત્રો તમને મળી રહેશે। આ વિડીયોની અંદર મેં એન્જિનિયરિંગ ડ્રોઈંગ્સ અને એન્જિનિયરિંગ મેકેનિક્સના તમામ IMP MCQ એઝ પર સિલેબસ મેં લીધેલા છે મિત્રો। આ બધા જ ટેકનિકલના આન્સર તમને આજે એક્ઝામ લેવાની છે MTની, એની અંદર બહુ જ યુઝફુલ રહેશે મિત્રો। મારો વિડીયો અંત સુધી જોજો, જેથી તમને બધા જ જે ક્વેશ્ચન લીધેલા છે IMP એ બધા જ તમને આઈડિયા આ વિડીયોની અંદર આવશે। પોલીસ સબ ઇન્સ્પેક્ટર મોટર ટ્રાન્સપોર્ટની તૈયારી કરતા કેન્ડિડેટ માટે ખાસ સિલેબસ વાઇઝ MCQ મિત્રો, મારી ચેનલમાં તમે નવા હોય તો પ્લીઝ અમારી યુટ્યુબ ચેનલ મિતેશ એજ્યુકેશનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો મિત્રો। હવે એનો આપણે વિડીયો જોઈએ છે સિલેબસ વાઇઝ મોસ્ટ IMP ક્વેશ્ચનનો। એની અંદર બે ટોપિક્સ મેં કન્સિડર કર્યા છે, એક એન્જિનિયરિંગ ડ્રોઈંગ છે અને સેકન્ડ નંબરનું છે એન્જિનિયરિંગ મિકેનિક્સ। એન્જિનિયરિંગ ડ્રોઈંગની અંદર એન્જિનિયરિંગ કર્વ્સ, ઓર્થોગ્રાફિક્સ, આઇસોમેટ્રિક પ્રોજેક્શન્સ, ફંક્શનલ પ્રોજેક્શન ઓફ પોઈન્ટ, લાઇન, પ્લાન્સ, લિમિટ, ફિટ્સ એન્ડ ટોલરન્સ। એન્જિનિયરિંગ મિકેનિક્સના ટોપિક છે ફ્રી બોડી ડાયાગ્રામ, ઇક્વિલિબ્રિયમ, friction, its application including rolling, friction, belt, pulley, brake, clutch, screw, jack, wedge, vehicle, etc. Trusses, frames, virtual work, kinematics, dynamic of rigid bodies। આ બધાના મિત્રો મેં IMP મોસ્ટ IMP ક્વેશ્ચન મેં લીધેલા છે મિત્રો। મારા વિડીયો જે છે આ એની અંદર બધા જ મિત્રો મોસ્ટ IMP ક્વેશ્ચન MCQ મેં લીધેલા છે, તમારે એક્ઝામની અંદર બહુ જ યુઝફુલ થશે મિત્રો। હવે એના MCQ આ મુજબ છે મિત્રો। The straight line which are drawn from various points on the contour on an object to meet a plan are called as, એનો આન્સર આવશે પ્રોજેક્ટર્સ। સેકન્ડ નંબરનો ક્વેશ્ચન છે when the projector are parallel to each other and also perpendicular to the plan, the projection is called, એનો આન્સર આવશે ઓર્થોગ્રાફિક પ્રોજેક્શન। થર્ડ નંબરનો ક્વેશ્ચન છે in the oblique projection an object is represented by how many views, એનો આન્સર આવશે 1। નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન છે the object we see in our surrounding usually without drawing came under which projection, એનો આન્સર આવશે perspective। 5 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે in orthographic projection each projection view represent how many dimension of an object, એનો આન્સર આવશે 2। 6 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the front view of an object is shown on which plan, એનો આન્સર આવશે vertical plan। 7th નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the top view of an object is shown on which plan, એનો આન્સર આવશે horizontal plan। 8th નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the side view of an object is shown on which plan, એનો આન્સર આવશે profile plan। 9th નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the in first angle projection the object is kept in, એનો આન્સર આવશે first quadrant। 10 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે in first angle projection line between and between, એનો આન્સર આવશે object, projection plan and observer। 11 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે in the first angle projection the front will be the top of the view, એનો આન્સર આવશે above। 12 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે in the first angle projection the left side view will be, એનો આન્સર આવશે right side of front view। નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન છે in first angle projection the position of front and top views are, એનો આન્સર આવશે front view lies above the top views। નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન છે the position of the right side view and front view of an object kept in first quadrant and projection are drawn, એનો આન્સર આવશે the right side view is left side of front view। 15 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the position of reference line and top view in first angle projection are, એનો આન્સર આવશે રેફરન્સ line lies above the top view। 16 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે where is the position of the bottom view in first angle projection, એનો આન્સર આવશે above the front view।
નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન છે વેર ઇઝ ધ પોઝિશન ઓફ બેક વ્યૂ ઇન ફર્સ્ટ એંગલ પ્રોજેક્શન? એનો આન્સર આવશે રાઇટ સાઇડ ઓફ ધ રાઇટ હેન્ડ સાઇડ વ્યૂ. 22 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ઇન થર્ડ એંગલ પ્રોજેક્શન ધ ઓબ્જેક્ટ ઇઝ કેપ્ટ ઇન? એનો આન્સર આવશે થર્ડ ક્વાડ્રન્ટ. 23 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ઇન થર્ડ એંગલ પ્રોજેક્શન ધ લાઇસ બિટવીન એન્ડ બિટવીન? એનો આન્સર આવશે પ્રોજેક્શન પ્લાન ઓબ્જેક્ટ એન્ડ ઓબ્ઝર્વર. 24 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ઇન થર્ડ એંગલ પ્રોજેક્શન ધ પોઝિશન ઓફ ફ્રન્ટ વ્યૂ એન્ડ ટોપ વ્યૂઝ આર? એનો આન્સર આવશે ટોપ વ્યૂઝ લાઇસ અબોવ ધ ફ્રન્ટ વ્યૂ. 25 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ધ પોઝિશન ઓફ ધ રાઇટ સાઇડ વ્યૂ એન્ડ front view of an object kept in third quadrant and projection are drawn? એનો આન્સર આવશે the right side view is right side of the front view. 26 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the position of the reference line and top view in the third angle projection are? એનો આન્સર આવશે reference line below the top view. 27 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે where is the position of the bottom view in third angle projection? એનો આન્સર આવશે angle the front view. 28 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે a regular cone is tested on based on horizontal plan the front view will be? એનો આન્સર આવશે isosceles triangle. 29 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે cube is placed on horizontal plan such that one of the space diagonal is perpendicular to the horizontal plan the top view will be? એનો આન્સર આવશે hexagon. 30 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે a cylinder axis is perpendicular to the profile plan the top view will be? એનો આન્સર આવશે rectangle. 31 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે an egg is placed vertical to horizontal plan the top view will be? એનો આન્સર આવશે circle. 32 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the plate of negligible thickness of circular shape is placed parallel to horizontal plan the front view will be? એનો આન્સર આવશે line. 33 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે an object is placed in between projection plan the front view and side view gives the same rectangular and top view is giving square the object? એનો આન્સર આવશે a square cylinder such that square base is parallel to the horizontal plan. 34 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે a regular tetrahedron is placed on a horizontal plan on one of its base the front view top view and side view gives a? એનો આન્સર આવશે triangle. 35 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે a regular cone is placed on a horizontal plan on its base the top view is? નો આન્સર આવશે circle. 36 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે a square pyramid is resting on a vertical plan with the base parallel to the vertical plan the side view will be? એનો આન્સર triangle. 37 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે a triangular prism is placed in projection plan such that the square surface is parallel to the horizontal plan the top view front view will be? એનો આન્સર આવશે rectangle respectively. 38 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે a pentagonal prism is placed such that its axis is perpendicular to horizontal plan the top view and front view are? એનો આન્સર આવશે pentagon rectangle respectively. 39 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે a hexagonal nut is placed on horizontal plan such that the axis is perpendicular to the profile plan the top view and side view will be? એનો આન્સર આવશે rectangular and hexagonal respectively. 40 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે just like the collinear force for free body diagram there the collinear couple and the net moment is taken out from it? એનો આન્સર આવશે the first part of sentence is true and other part is false. 41 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the simplification of the force on the free body diagram is done as? એનો આન્સર આવશે a particular system of rule is followed. 42 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the system of the collinear and parallel force is free body diagram are simplified as? એનો આન્સર આવશે the simplified collinear force system gives a net force and the parallel force system gives a simplified force then we edit it vertically. 43 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the couple is scalar quantity and the force is vector quantity hence only force can be simplified in free body diagram? એનો આન્સર આવશે the first part of statement is false and other part is true. 44 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે what is the collinear system of force for free body diagram? એનો આન્સર આવશે force system having all the force emerging from single point. 45 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the main motto of the free body diagram is to? એનો આન્સર આવશે to reduce calculation.
46 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ધ સિમ્પ્લિફિકેશન ઓફ ધ couple is done for free body diagram on the basis of, and answer આવશે clockwise of the anti-clockwise rotation sign convention. 47 નંબરનો ક્વેશ્ચન the principle of transmissibility for free body diagram is, એનો આન્સર આવશે it states that the force acting on the body is sliding vector. 48 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે honor is transmitted by belt is depends on, એનો આન્સર આવશે all of this. આન્સર આવશે all contact between belt and pulley, velocity of belt, transition under which the belt is placed on the pulley. 49 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે coefficient of friction between belt pulley is depends on, એનો આન્સર આવશે બધા જ આવશે slip of belt, speed of belt, material of belt. 50 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે if speed of belt is increased then, એનો આન્સર આવશે power transmission is decreased. 51 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે width of pulley is should be width of the belt, એનો આન્સર આવશે greater than width of the belt. In belt drive ideal pulley is used for, એનો આન્સર આવશે for applying tension. નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન છે all stress produced on belt are the, એનો આન્સર આવશે tensile stress. 53 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે including angle of V belt is usually, એનો આન્સર આવશે 30 to 40 ડિગ્રી. 54 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે centrifugal tension in the belt is used for, એનો આન્સર આવશે no effect on power transmission. 55 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the type of brakes commonly used in railway train is, એનો આન્સર આવશે shoe brake. 56 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the type of brake commonly used in motor cars is, એનો આન્સર આવશે internal expanding brake. 57 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the efficiency of a screw jack depends on, એનો આન્સર આવશે the pitch of the thread. 58 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the efficiency of screw jack increased with n, એનો આન્સર આવશે increase in the pitch. 59 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે for flat and conical pivot the ratio of the friction torque with uniform wear to the friction torque with uniform pressure is 3/4. 60 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the frictional torque for the same diameter in a conical bearing is, એનો આન્સર આવશે more than in a flat bearing. 61 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે for a safe design a friction clutch is designed assuming, એનો આન્સર આવશે યુનિફોર્મ વેર થિયરી. 62 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે no force is required for the downward motion of load on a screw jack of, એનો આન્સર આવશે alpha is greater than phi. 63 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે in a multiple friction clutch the number of active friction surface is, એનો આન્સર આવશે n-1. 64 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે in a self locking brake the force required to apply the brake is, એનો આન્સર આવશે 0. 65 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે when the frictional force helps the applied force in applying the brake is, એનો આન્સર આવશે self energizing. 66 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે in an internal expanding shoe brake more than 50% of the total braking torque is supplied by, એનો આન્સર આવશે leading shoes. 67 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે frictional is the force of friction experienced by a body when it is at rest, એનો આન્સર આવશે static. 68 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે friction is the force of friction experienced by a body when it is in motion, એનો આન્સર આવશે dynamic. 69 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે when a body slides over another the frictional force experienced by the body is known as, એનો આન્સર આવશે sliding. 70 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે when a body rolls over another friction force experienced by the body is known as, એનો આન્સર આવશે rolling. 71 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે what does phi mean in Lagrange equation L is equal to u plus lambda u, એનો આન્સર આવશે functional constraints. 72 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે which of the following ergonomic factor are encountered in engineering application, તો એનો આન્સર આવશે fatigue. 73 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે which of the following statement is are true about safety or risk, એનો આન્સર આવશે danger is combination of risk and hazard.
74 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે વિચ ઓફ ધી ફોલોઈંગ પ્રોસેસ ઇઝ યુઝડ ફોર સરફેસ ફિનિશિંગ, એનો આન્સર આવશે લેપિંગ. 75 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ઇન ફોર્જિંગ પ્રોસેસ ફોર્જિંગ પ્લાન ઇઝ ધ પ્લાન, આન્સર આવશે પરપેન્ડિક્યુલર ટુ ડાય મોશન. 76 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે વોટ આર ધ ફેક્ટર અફેક્ટિંગ સિલેક્શન ઓફ કાસ્ટિંગ પ્રોસેસ, એનો આન્સર આવશે બોથ એ એન્ડ બી, એટલે આન્સર આવશે ટોલરન્સ એન્ડ સરફેસ ફિનિશ. 77 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે વેન અ ક્રિકેટ બેટ હિટ્સ ક્રિકેટ બોલ ઇમ્પલ્સ ઇઝ એપ્લાઇડ ઓન ધ, એનો આન્સર આવશે બોલ. 78 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે મોમેન્ટમ ઇઝ એ ક્વોન્ટિટી, એનો આન્સર આવશે વેક્ટર. ધ ઇક્વેશન ફોર ઇમ્પલ્સ ઇઝ, એનો આન્સર આવશે એફ ડેલ્ટા ટી ઇઝ ઇક્વલ ટુ એમ ડેલ્ટા વી. 80 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે વોટ ઇઝ ધ એસઆઈ યુનિટ ઓફ મોમેન્ટમ, એનો આન્સર આવશે કિલોગ્રામ પર સેકન્ડ. 81 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ચેન્જ ઇન મોમેન્ટમ ઓફ અન ઓબ્જેક્ટ ઇઝ ઇક્વલ ટુ ધી, એનો આન્સર આવશે ઇમ્પલ્સ. 82 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે એન્ગ્યુલર મોમેન્ટમ ઇઝ, એનો આન્સર આવશે વેક્ટર ક્વોન્ટિટી. 83 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે એન્ગ્યુલર મોમેન્ટમ ઇઝ પ્રોપોર્શનલ ટુ, એનો આન્સર આવશે ઇનર્શિયા એન્ડ એન્ગ્યુલર સ્પીડ. 84 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ઇન ઓર્થોગ્રાફિક પ્રોજેક્શન એન ઓબ્જેક્ટ ઇઝ રિપ્રેઝેન્ટેડ બાય 2 or 3 વ્યૂઝ ઓન ડિફરન્ટ પ્લાન વિચ, એનો આન્સર આવશે આર મ્યુચ્યુઅલી પરપેન્ડિક્યુલર પ્રોજેક્શન પ્લાન્સ. 85 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે ધ રિપ્રેઝન્ટ ધ ઓબ્જેક્ટ ઓન પેપર બાય ઓર્થોગ્રાફિક પ્રોજેક્શન ધ હોરિઝોન્ટલ પ્લાન should be placed in which way, એનો આન્સર આવશે HP is turned in clock direction up to 90 degree. 86 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે the hidden part in inside or back side of object while represented in orthographic projection are presented by which line, એનો આન્સર આવશે dashed thin line. 87 નંબરનો ક્વેશ્ચન છે what is an additional third view on orthographic projection in general for simple object, એનો આન્સર આવશે side view. મિત્રો આવી રીતે બે સિલેબસના ટોપિક મેં અહીંયા લીધેલા હતા એન્જિનિયરિંગ ડ્રોઈંગ અને એન્જિનિયરિંગ મિકેનિક્સ. એના મિત્રો 77 અને ટોટલ 87 મેં IMP ક્વેશ્ચનનો વિડીયો બનાવ્યો છે મિત્રો. આ વિડીયોની અંદર 87 ક્વેશ્ચન બે ટોપિકના મેં અહીંયા રજૂ કરેલા છે. આ તમામ IMP ક્વેશ્ચન છે મિત્રો, તમારી એક્ઝામની અંદર યુઝફુલ રહેશે મિત્રો. હવે નેક્સ્ટ વિડીયો મારા દરેક જે ટોપિક બાકી છે PSI MT ના, એના બાકીના જે સિલેબસ છે એના આધારે હું મોસ્ટ IMP ક્વેશ્ચન બનાવીશ. માટે મિત્રો દરેક વિડીયો મારા જે અપડેટ થાય છે દરેક વિડીયો જોવા, જેથી તમારી એક્ઝામની અંદર બહુ યુઝફુલ રહેશે. મિત્રો તમારે કોઈ પણ પેપરનું સોલ્યુશન જોઈતું હોય તો તમે ચેટ બોક્સમાં કોમેન્ટ કરી શકો છો. આ સિલેબસ વાઇઝ MCQની PDF માટે કોમેન્ટ બોક્સમાં રિપ્લાય કરો. પ્લીઝ સબસ્ક્રાઇબ અવર ચેનલ મિતેશ એજ્યુ કોર્નર. થેન્ક યુ સો મચ ફ્રેન્ડ્સ.